Moti Terang arong basa hem along hen-up ahi kekan kebipon. Lakha 11 Langpher ahavar keparlo Patradisa along police atum ke-ongdung drugs kenep. Anjana Kurwa aphan pangthek thekthe atum amena ahem along ajo apor ajethok thak tekang-ok pen apran karmut tekang. Langpher ahavar along APHLC asong pen Sixth Schedule Awareness cum Mass Joining amei kepadopon. Kardom donmarli, pini arni kangsam abirta along pen neli Thare Mono Singti. Pini kechengsi abirta arjupon iktha. Duarbagori ahavar arlo Moti Terang arong along basa hem along jasemet pet Vaisong KCS unit atum patirpi ponsi Karbi Jutang Aron ateng pen hen-up ahi ke-en jutang keklempon. Karbi ajutang vir rangrang apor lapen tengne jangjang apor ahut Vaisong KCS unit pen Karbi Anglong arat aphan puthot Karbi jutang barim kepaklangponthu. Pini Chiti niphai 26 arni Duarbagori ahavar keparlo Moti Terang arong basa hem along adap apor pen riso ejang sarpi sarpo anparta lunsepo atum chingrumsi puthot hen-up ke-en asai inglong an damlo. Lapen kesang ahut kove bikhron chepaksi puthot asai pakjingponthulo. Lasi pini bangso ajame kachini pameji aphan angton pen alamthe arjupon iktha. News Desk Report, Karbi Daily News. Pini adunthu abirta, Volongkom Aji Police Station keparlo Patradisa truck parking along ke-ongdung raki ahormu mate drugs amu kenepponlong. Chiti niphai 25 arni Volongkom Aji Police Station keparlo Patradisa truck parking along yaba tablet drugs keneplong. Bangso keton kelang along DSP Nahid Karisma pen japon insi Patradisa truck parking along ongdung yaba tablet drugs 149 packets drugs longpon. Lapen kadokave 29,808 drugs pieces nepponlong. Keneplong a-truck alakha AS 01 MC 3277, driver amen Oinam Bimol Maide, Manipur. Handyman Oinam Nanao Maide, Manipur pusi pangthekpon. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. আজি early মৰ্ণিঙতে আমাৰ এটা information আছিলে যে এখন ট্ৰাক, গুৱাহাটী ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ, মানে ড্ৰাগছ নিয়াৰ সম্ভাৱনা আছিলে ডিমাপুৰৰ পৰা গুৱাহাটীলৈকে। তো গতিকে আমি ইনফৰমেশ্যনটো পাই বকলীয়াতে আমি এটা স্পেচিয়েল নাকা আৰু এটা চাৰ্চ টিম বঢ়ালোঁ। সিহঁতি এই মুভমেণ্টখিনি ট্ৰাকৰ ৰাতিপুৱাৰ পৰা মনিটাৰ কৰি আছিলে। আমাৰ সেই টিমটোত আছিলে SI প্ৰবেশ্যনাৰ হিমন্ত কিশোৰ দত্ত, ASI ডেকা আৰু ASI Bora বকলীয়া থানাৰ। তাৰপিছত আমি বহুত দেৰি স্পেচিয়েল নাকা দিয়া হ'ল। তাৰপিছত পাট্ৰাদিছাৰ ফালে টিমটো আহি পেলাই ট্ৰাকখন দেখা গৈছে যে এইখন মানে ৰখি আছে আৰু ড্ৰাইভাৰটোৱে ওচৰতে খোৱা বোৱাৰ কাৰণে হেৰি কৰিছে। তো আমাৰ ট্ৰাকখন স্পট কৰি পেলাই আমি, আমাৰ টিমটোৱে ইমিডিয়েটলি SP ছাৰক জনোৱা হৈছে। তাৰপিছত ছাৰে মোক আহিবলৈ দিলে, তাৰপিছত মই আহিলোঁ। মই অহাৰ পিছত আমি ড্ৰাইভাৰটোক আৰু ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট উইটনেছ লৈ পেলাই আমি ট্ৰাকখন চাওঁতে আমি ছাছপেক্টেড এটা পেকেটিং পালোঁ, তিনিটা পেকেট আছিলে। তো পেকেটকেইটা আমি উইটনেছৰ প্ৰেজেঞ্চত উলিয়াই পেলাই খুলি চালোঁ, সেই তিনিটাৰ পৰা আকৌ 15টা পেকেট পালোঁ। সেই 15টাও খুলি চোৱাৰ পিছত আমি নীলা কিছুমান সৰু সৰু পেকেট, 149টা পেকেট পোৱা গৈছে। তো নীলা পেকেটটো আকৌ খুলি চাওঁতে দেখিছোঁ সৰু orange colour tablet, য'ত মানে কিছুমানত মাৰ্কিং আছে RWY এনেকৈ লিখা হৈছে। আৰু যিহেতু আমি অকণমান আগতেও এইবিলাক ৰিকভাৰী হৈ থাকে, তো আইডিয়া এটা আছে এইটো, হ'লেও এতিয়া মই ছাছপেক্টেড বুলিয়ে ক'ম, ছাছপেক্টেড এইটো য়াবা টেবলেট বুলি কয়। এইটো সেই এটা হেৰি মেনুফেকচাৰ ড্ৰাগ হয়, নাৰ্কটিক ছাবষ্টেঞ্চ হয় এইটো, যিটো বেণ্ড হয় এইটো। আৰু সেইমতে আমি যিটো প্ৰচিডিয়াৰ আমাৰ NDPS এক্টত আছে, সেই প্ৰচিডিয়াৰ মতে আমি স্পটতে এইখিনি চিজ কৰিলোঁ। আৰু চিজ কৰাৰ পিছত আৰু ড্ৰাইভাৰকেইজন আপোনাৰ, এজন ড্ৰাইভাৰ আৰু এজন হেণ্ডিমেন আছিলে সেই গাড়ীখনত। দুইকেইজন আপোনাৰ মণিপুৰৰ হয়। ড্ৰাইভাৰজনৰ নাম আছিলে ঐনাম বিমল মেইটেই, তেওঁ মণিপুৰৰ হয়। আৰু আপোনাৰ যিজন হেণ্ডিমেন আছিলে সি ঐনাম নানাও মেইটেই, তেখেতো মণিপুৰৰে হয়। আৰু সিহঁতি সেই বাছখন মণিপুৰৰ পৰাই গুৱাহাটীলৈকে গৈ আছিলে। লৈ গৈ আছো। তাৰপিছত Nagaon District Kothuri Police Station keparlo Bagori along Mantu Kurwa achor aphan ajo apor ahut pangthek thekthe atum achethok rot tekang ot pen apran armutdet. Labangso alamthe aputhak rong asor pherangke atum kahumri dam ahut nangkapachinidun ateng ke Anjana Kurwa ke Green Asiana Hotel alongsi arnivang ta phole kasu kachongthidundun. Adap thurdap aphrangsi amena ahem asai chepatangkang-etpo hotel kedam pusi nangpachinidun. Bonta koson apor ahut lone pini adap apor abangke kopai kelangno pen ajok Anjana Kurwa apran dam nangjuilo. Ahokpet kapachiniji aphan pura pherangke atum karju ahut apinan Mantu Kurwa nangkethandun ateng ke adap thurdet pen hong amehang kachingmur dam ahutsi ahem along pangthek thekthe atum achethok rot tekang ok pen apran karmut tekang pusi nangpachinidun. Alangli kacheledun ahut ke banghini amonit amehang pekik chiphung hetsi inglong anat susi katlap pen nepdun longledetlo puta nangpachinidun. Lapen rong asor pen nangkapachinidun ateng ke labangso ahut bangpho bak amonit doji pusi nangpachinidun. Adunthu Kothuri Police Saikhi OC Duti Boro pen nangkapachinidun ateng ke alanglitum cheparidengdun pen ahokpet alam kachiniji aphan karju patetok ponbomlang pusi nangpachinidun lapen kopi koson pen lone sitame Anjana Kurwa ke apran dam nangjuilo. Alanglitum nonsi ritarli bomlang puta pherangke aphan nangpachinidun. Lason thakthaksi Duar Bagori constituency angkang jasemet Dolamara arlo non malom lapuson alam thangkedong mate kachonghu atum do-o pu abirta chethang phluplo. Lason apor ahut Dolamara arlo Dipluso Sarbe Kro lapen Japijuri malom ta lason amonit ajo apor pangthek thekthe amonit aphan ketheklong atum dolo puta chethan renti. Lapen Kohora malom tame lason pangthek thekthe amonit keklang tap dopiklo pusi havar arat atum pen non malom chethan pon renti. Lasi lahai kesung along jasemet keton kelang mate raikom saikhi mate law and order atum PCRD enpon poma pusi havar arat atum ke raikom saikhi atum aphansi tovar cholang thronglo. Bonta police atum ke lahai aphan kedongpo alam ke ahok kali pu pensi Jorhat along ke banghini kapachingthang amonit atum aphan ke nep ingnang cheklo. Bonta non ke ahok asonsi mandetlo puta havar arat atum pen chethan pon renti. Lasi law and order atum prapjin pen mesen asai dengde pulo tangte havar arat atum lapuson akesung dopikjilang pusi havar arat atum pen chethan chimum pon renti. News Desk Report, Karbi Daily News. পতালৈকে আহি দেখিলোঁ, চালোঁ যে ইয়াতে অঞ্জনা জেনা বুলি মহিলা এগৰাকীৰ ডিঙি কাটি মানে হত্যা কৰিছে। তো তাকে তদন্ত কৰি থাকোঁতে গম পালোঁ যে তেখেতৰ যিগৰাকী ভাই বোৱাৰী আছিলে, তেখেতে জনালে যে পাঁচজনমান যুৱক মানে পাহাৰৰ ফালে মানে ৰান কৰিছে। তো বস্তুটো ইনভেষ্টিগেশ্যন চালোঁ, কিন্তু বৰ্তমানলৈকে কোন আছিলে, কি কথা গম পোৱা নাই। তেখেতেও মানে স্পষ্টকৈ মানে দেখা নাই, চিনি পোৱা নাই, পিছফালৰ পৰা দেখিলে যে পাঁচজন। দাদাহঁতৰ পোৱালি বহুত কান্দিছে। তাৰপিছত মই দৌৰ মাৰি আহি কিনে কৈছোঁ, "কি হ'ল, হঠাৎ কান্দিছে?" তাৰপিছত আহি পেলাই বাহুবলীক কৈছোঁ, "কি হ'ল, কি হ'ল, কান্দিছ যে?" তেতিয়া মানুহখিনি চাইছোঁ পাঁচজনক, তাহাঁতে এইফালেদি গৈ আছে, বেৰ পাৰ হৈ গ'ল, তাহাঁতে গৈ আছে কাৰণে মই একো কৰিব নোৱাৰিলোঁ। তাৰ পাছতে দাদা শুই আছিলে, দাদা গৈ পেলাই তাৰ নিজৰ ল'ৰাটো গৈ তাক জগাইছেগৈ, "দেউতা এনেকা হ'ল।" তেতিয়া দেউতা আহি কৈছে, "কি হ'ল, কি হ'ল?" মানুহজনীক উঠাইছেগৈ। তেতিয়া মই চবক চিঞৰ বাখৰ মই কৰিছোঁ যে এনেকা হ'ল, তেনেকা হ'ল বুলি কৈ। মানুহজনী তেতিয়ালৈকে মৰিল? অ, তেতিয়া মই, মানুহজনী এতিয়া পূৰা ছটপটাই আছে, আগতে মাৰি গৈছে তাই। কেইজন মানুহ আহিছিলে? পাঁচজন আছিলে, ক'লা কাপোৰ, চব ক'লা কাপোৰ আপুনি চিনি পিন্ধিছে। পাইছে নেকি? মই চিনি পোৱা নাই, অকল পাছ চাইডটো চাইছোঁ, আগ চাইডটো নাই দেখা। কিবা খালি দেখিছিল নেকি? হাতত খালি চাকু আছিলে তাহাঁতৰ, ডাঙৰ ডাঙৰ চাকুখিনি যে ধাৰ কৰা সেইখিনি। মানে? অ, খুকুৰি সেইটো লোৱা দেখিছোঁ। মহিলাগৰাকী কি হয় আপোনাৰ? মোৰ বাইদেউ হয়। নামটো কি আছিলে? অঞ্জনা জেনা। Chiti niphai 25 arni Volongkom Aji ahavar Chek Artu Pachu Aklam along APHLC asong atum pen Sixth Schedule cheroktok ajaimek kepadopon. Chiti niphai 25 arni Langpher ahavar keparlo Chek Artu Pathu Aklam along APHLC asong pen Sixth Schedule awareness cum mass joining amei kepadopon. Bangso along ali sarpo aman apeng pen APHLC ameiphu John Ingti Kathar, IAS retired chetongdun. Lapen Phapangjang aman pen dunmeiphu Rajesh Tisso, General Secretary Sarkiri Rongphar, Vothatlangso LA meiphu Bikram Hanse, Organizing Secretary Korsing Timung, lapen Central Committee along klembangphu klembangphi atum ta chetongdun rinti. Lapen bangso amei along BJP, ASDC, Congress lapen kaprek kaprek asong along pen don 60 abangphu bangphi atum APHLC along chepa-okdun rinti. Lapen koson pensi APHLC atum puthot lapu-an sose kachepangtang ponji aphan ta chethan chimum pon. Lapen BJP asong atum ke amethang amonit mate BJP amonit atum aphan amatsi BJP along mass joining dengpon aret titi puta ningje. Mei along kadokave pen bang 1000 sose arat atum chetongdunsi mei ardi pidun. Phuloni pen Mirsing Hanse report, Karbi Daily News. Nelitum abangke public ko-an do mata nelitum mobile phone along peklang lake. Lapen nelitum a-platform angsong kangni ko-an do ma la ta peklang. Ta BJP atum la peklang haihedet ti. La platform athak kangni ansi peklang chot ti alanglitum abangke. Athema non ke monit dundelo BJP atum along. Dun seta la keche atumsi dun chot lapu. Lama alanglitum peklang haihe. Non ke BJP ke total ya lake keche a-party cheplang tanglo. Athema itum abangke non ke BJP CEM, EM atum ta hem karkok amonit aphan anta appoint un-edetlo ke ajakong avelo non ke. Alanglitum. Lapen non ke appointing authority a-law alam do mati, appointing authority pu do mati. Appointing authority si non ke, ha, Assam government pinaklo ke. Non ke peon atum ta CEM aphan ta ingchek phit ta unlo non ke. Lapuson a-situation nangle tanglo. Non amat nangklangkle la. Seta chi ningkan isi hini angbong lake nangklangpo. Non angbong, non ateng jongsi la BJP atum along dodun berlo te lake ke nangklang. Lake itum phere meme alam lo. BJP CEM aphan ingchek phit pu ke lake ilitum aphan ke nangangchek ke dordelo. CEM aphan le kangchek phit lote. Lapu opposition nangle tang. Lapu APHLC dak ke ingdukde. Aphrang ingduk. Ningkan hini aphrang, ningkan hini kethom aphrang, dak ajahak atum, nelitum APHLC a-meeting pedolongle lason pilo he. Lama si chuning la, nelitum thengtom a-procession pi ne kedo pen ke kangtang loklo. Lasi ilitum hala a-symbol abang kelong chokche chot amatsi ilitum third position si kedun arokom. Seta third position seta a-vote kelong ke dopik khangjang.